Aprangsi KARDOM kadukawe KARBITISH 2.0 YouTube channel on kelangara tu anfans tame lapen pinia bangke nili nali tumafan Assam HSLC result APHUTHAK sinili nali tumpanang than pachini pon ikpo lapen kumantu se result keloi ma lapen koson se kela result ke check naing ma mate kachilaing ma labangso APHUTHAK si pini bangke nali tumpan nang than pachini pon ikpo lapen nali tumjong se labangso YouTube channel on nang kahomri milang pulte ke chinghon pen subscribe ke to warjan dui lapen WhatsApp long jong sinali tum joining tung pulte WhatsApp group te do labangso group link bang ni labangso video description along si pik de la nali tum labangso link long bear pens tame nang join don ikmile tangte pini labangso HSLC 2023 result APHUTHAK le pathiek men lang polonang lapen chethan pon lonang penon pathi hek pendak lang ponanang la pencethan ponanang Assam HSLC result komantu si klaing ma mate adet komantu ma la pen koson si labangso result kachelang ning ma labangso APHUTHAK le non nilitum chethan ponanang la pen penaan student atum stami tok dunlo labangso HSLC result bangke lapen result bang eklang lo pulta nalitum labangso website long dam pen stami nalitum homri dam ikme www.resultassam.in.nic.in labangso dimpen lapen kapre ka website stami do only na piklang pon ikpo lapen labang spinning aning kan bang ela exam ki cheng bang dak 3rd March pen cheng ponsi 1st April 2023 an molamsi kang ton pon iglo pen kadu kawe students tame mate candidate lagi tokdun tum ans tame abang fis tame chonghong igding lo kumantu si klaing ma labangso a result labang ke sinon pathiek pen chethan ponona lapen Assam HSLC result bang lason hello nalitu labangso article long te nalitum thek pon long igi details bang ke lapen exam la so result ke klaing ya det labang ke nalitum panil nang than pachini pon ekpos tame dak me jun achiklo molom siklang ekpo result bang pilo pulte nalitum la hini website nalitum la screen along thek pon longi labang so dim cp pon po result bang ke lapen kaduka we student bang 4 lakh so se student bang tok don la Assam SSLC exam bang ke la 2022 lapen 23 bang ke lapen kaduka we stames chonghong ikprong ponon pathiek pen chithan ponona non la dak overview mate kaduka we alam dak details pen non lang polonang lapen exam conducting authority bang secondary education board Assam lo mate SEBA lo lapen exam name bang la Assam high school leaving certificate mate AHSLC lo lapen dak status bang result lo lapen result declare la bang kenane tum thekpon long equal me kalte juna chiklo mulom snare tum update long ekpo mele achiklo lek lang kles tami juna chiklo first week mulom eklang po result bangke lapen dak result ke cheng bang diak tha exam ke cheng date bang dak 3rd March pen 1st April ana lapen kaduka we student bangke 4 lakh so se dak tokdon iglo lapen nalitum la hini official website long dam pen stami nalitum result bang update dak pen stami long igi lapen nalitum result nang klang lopul la hini a website long dam pesta men alitum chelang dam ikmelo lapen no anili nang than pon ikpo mu la result jong si klang la pulte koson si ka chelang ning man alitum la hini website long dam pesta me hadak dam nang pola pen nalitum hodak check your result pudi hala bang so dim nalitum berik nang po berik det pen nalitum roll number lapen captcha code nalitum ber pen submit nang po lapen result ba nalitum matheng no screen along mate mobile along stamina chiklang ekpo lapen labang so result loba nalitum free node ik detta chogla lapen apps ta do apps mobile application pen stamina nalitum download ik nang po SEBA result 2023 lason apps dui play store long dampen lapen nalitum hadak ta same process la nalitum hadak details ai hoida fill up nang po lapen result ba nalitum screen along stamina long ekpo thek long ekpo lapen nalitum download ikmilo kali pulte nalitum long jong si screen tas mobile avi lapen keypad pen pula nalitum SMS lo pen stamen nalitum result bang chilang ikme lapen a number nalitum athing no dak mention ponlo check Assam SSLC result SMS pen stamen nalitum dak result bang chilang ikme lalo aprang sin nalitum roll number lapen SEBA result there nalitum center exam ne school name candidate name father name mother name subject wise marks total nalitum division live nalitum chilang ik paminang po lalo nilila short information nalitum han ki 1p
result ki klang ya det ban anta fix pelang sta me achi klok le klang le sta june first week mulam na le tum result bang ke long ikpo thema da kang chap nei la pen ke lang ni size ta me do ikpik students ta me do ego ngasi ki klang bang ke der chedi la me achi klok bang klang kle pata choglo la pen june achi klok bang la first week mulam klang ikvek po la hello ni la short information na le tum han nang wan pi iglo la sinali tum labang so video kan ma share ikon la pen video ta lang mesen pul nali tum mesen na comment pi go la pen labang so youtube channel nali tum na anta subscribe pre lang pul de kaching hon pen subscribe ikon la sipin ya video long bang nili la ansi kang ton ikpo la sipin aputhat ka prek update long le chi tong sunang tang ke do me thak me kado ka ve karbitis 2.0 youtube channel long ke lang ra do an fast ta me nilhin pen kardom.